Вӗсем пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама пулӑшаҫҫӗ, вун-вун проект йӗркелесе пыраҫҫӗ. Шупашкарта Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин регионти уйрӑмӗн хастарӗсен канашлӑвӗ иртрӗ. Унта иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫӗршывра пулса иртекен лару-тӑру саккунсен тытӑмӗнче те хӑвӑрт йышӑнусем тума хистет. Вӗсене федераци шайӗнче вӑхӑтра та тӗрӗс пурнӑҫласа пынинче Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин регионти уйрӑмӗн хастарӗсен тӳпи те пысӑк. Хальхи вӑхӑтра ытларах ҫӗршыв йышне кӗнӗ ҫӗнӗ регионсене пулӑшассине, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене хавхалантарассине, вӗренӳ заведенийӗсене юсаса ҫӗнетессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗл пулура ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ уявне халалласа Георги хӑйӑвӗ, Ҫӗнтерӳ открытки, Асӑну сачӗ тата ытти акцие ирттересси ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Пӗр шухӑшлӑ хастарсем пирӗн ҫӗршыври, регионти социаллӑ улшӑнусене тапратакансем, палӑртрӗ Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн регионти уйрӑмӗн секретарӗ, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева канашлӑва пухӑннӑ ӗҫтешӗсене хавхалантарнӑ май. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев.